Jadi di hamu anak nami dohot parumaen nami, kesempatan yang baik, balga ma baen hamuna jompu-jomput i. Dengan hitungan yang ketiga. Persiapkan. Satu, dua, tiga, gomak ma dohot godang. Baen ma tu jas ni amanta. Mauliate ma, hundul ma hamu. Di boru nami pasingkop hamu ma on. Hundul ma hamu. Raja nami, raja bolon, di sude do angka panumpakionmuna, tangiangmuna. Raja nami, ndang tarbalos hami raja nami, di angka pambahenonmuna. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna, horas ma di hamuna, songon i ma hata mauliate sian hami hasuhuton bolon. Gabe ma nang di angka di ulaonta na mangihut. Horas ma di hamuna.